Salam. Horas madihita saluhuna. Hurian itu hata nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Nilalobongot kita damang dainang duhot anggi pinaribot. Di bagasan uduk serep ni roha tapara di maroha dok pikirata jumulu mahita martangiang. Puji Tuhata marite ede sian bukede nomor onom ayat 2 saat rodi ayat 4. Hite goarni depata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Saya tangihon ma suaraku ale Jehovah molo jojo ahu didok rohaku homad dok lului hamu ma bohikku atong bohim ma nahulului ale Jehovah. Saya unang mata buni hombohim marado ponahu. Jehovah do panondangi di ahu dohot hatuokku. Tung mida ise maau mabiar. Jehovah do
partano batoan di ngolukku, tung mida ise maahu biahaton. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pergogo naso hatudosan. Amanami na di banua ginjangi. Usehon matondim na badiai dohot hapistaran nasian ho. Tu saluhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam na badiai. Di tonga-tonga ni hamion. Leon mahiras ni roha. Dinaposom majamitahon hatam. Asalam pita jalalam gadda huriam na badiai. Patongtong mahuhut rohanami. Mangoloy ho saat ro di ujung di bagasan haparseon nature. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede. Tatangi homa patik ni debata di minggu tasadarion. Ima patik na parjolo saat rodi patik patuluhon. Songonom ma didok. Patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatatta. Dang jadi marakup ahu bayanonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di torunitano. Yanggo tunggabi siolo si sombaon manang siuluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata. Yanggo soture dalanna. Ayona uhum na dosogot akan na marsineang di guarna. Ido saatna. Atong rap mahita mangido gogo tu adupan ni debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pergogoy mahami mangulaon na hombar tu patik mi. Amin. Marede.
patopoti ma dosata diadopan ni debata martang yang mahita. Ale di bata nami namarasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujulom. Hilala hami rikod doa sini roham di saluhut hami halak perdosa. Alane ido umbaen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami tung na jok do hami manibil sian akka dalanmu nabadia. Songon biru-biru na lilu. Saya unang pabali hami sian jolom alani dosa nami. Aidang di halomon roham hamatian ni akka perdosa. Alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu. Saya sama saluhut hageduhon dohot pangalason nami. Marhite pangulu nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sepahot maasi ni roham dihami marhite hite panidangion dohot hagogoon ni tondi parbadia. Asa tarapul si tuturo hanami majouho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho mabahe nasangapun di guarmu nabadiai. Amen. Hata bagabagat taringot tu hasesani dosata. Humopop hita gabi dosa do ibana naso tumadda dosa dibain debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Asa ngapon ma di debata na diginjang. Amen. Marede hita. Tatangi homahatan ini bata epistel di mingguta sadarion imanatar surat sian pangukapon bidus 22 mamuka sian ayat 12 saat rodi ayat 20 sada tajahama marsikat pasoring songonom mahatana idama girama auro bonok kuma upa silehonon tuganup hombar tunaniulana martua ma'ak kana mamuri abid nasida asa marhuaso nasida marjabar di
hau hanguluani jala masuk sian akka harbangan tu bagasan hutai. Ahu Yesus marsuru-suru aku, maka tidak kon Tuhamu akkaon madapoton akka huriai. Ahu do urat dohot margani si Daud, bitang si Paias namar sinodangi. Ahu maka tidak kon diganup naumbege akahata panurirang ni suraton. Ia adong nama nabai tu si tabaan ni debatama tu ibana akka hapor suhon natar surat di bagasan bukuon. Didok ibana nama katidak konon olo na Roma ahu tibu. Amen. Romaho ale Tuhan Yesus. Ido sahana martua doakan atau mangihon hata ni debata jala na peopsa. Amin. Tidak kon maha porsiaut tai songon na hinta tidak kon nidongata sa porsiaun di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pergugu naso hatudusan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon si Maria na gabe-gabean sian tondi parbadia adorang so habubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus
namate tarpajalo ibana di hau pinar silang, na tua tumanotoru dung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di bata Jahoba, amanai pargogo na sohatudusani, di sima ibana, may mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doh namate, au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, doh di hasasan dosa, doh di hatai namando, mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate, doh di hanguluan na sorasuda. Amin.
Shalom. Halo. Hamuna dengan saha persiaon di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus, adorang soji nahahon odolani titing di huriata di hari Minggu sadarion atas goarni Parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, Parjolo mahu pasatami hata horas-horas tuhita saluhutna. Dohot wakadongan na oddope rap marsaur di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Hupasatami mata be di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus, horas madihita saluhutna. Horas. Udut tusi tabegema odolani titing ni huriata sadarion tar surat di Hata Indonesia jalaboi tajaha di papan pengumuman ni huriata manang marhite sop kopi titing di WA Group wilayah manang kategorial. 1. Nama, arti dan topik Minggu 1 Juni 2025. Nama Minggu Eksaudi Sai tangi homa suaraku ale Jehovah. Psalmin 27 ayat 7. Topik Tuhan adalah Raja, Jehovah do Raja. 2. Pelayan ibadah Minggu. Khotbah Pendeta Ucok Fernando Huta Sewit MTH. Liturgis Sintua HR Tambunan. Warta CST IA Sinambela. Untuk pelayanan yang lain dapat disimak seperti yang tertulis. 3. Bacaan Alkitab minggu ini dapat disimak juga seperti yang tertulis. 4. Pertangyangan wilayah minggu ini. Selasa 3 Juni 2025 pukul 18 WIB di rumah keluarga SH Sialoho D Buru Pasaribu, alamat Kampung Mrisen, Dukuh Geneng, Kelurahan Panggung Harjo, Sewan Bantul, masuk wilayah selatan. Rabu 4 Juni 2025 pukul 18.30 di rumah keluarga RZ Tampu Bolon SR Boru Simanjuntak SPSI, Jalan Nusa Indah Gang Nakula nomor 37C Conjong Jatur Sleman, masuk wilayah timur. Rabu 4 Juni 2025 pukul 19 di rumah keluarga Stepanus Arya Bagaskara AMD RMZ Boru Marpaung S3 Ikom, bertempat di Sopogodang, masuk wilayah barat. 5. Warga jemaat pindah. Mulai hari ini Minggu 1 Juni 2025 keluarga Bagas Aji Pratama Marpaung Yasa Priscilla Sihaan telah pindah jemaat ke Pospel Bintaro HKBP Serpong Distrik 21 Banten dari wilayah pelayanan wilayah barat. Jemaat dan Parhalado mengucapkan selamat jalan, Tuhan memberkati. 6. Ibadah dalam bahasa Inggris atau Sunday Service. Pada hari ini Minggu 1 Juni 2025 dalam ibadah 17.30 WIB, gereja kita melaksanakan ibadah dalam bahasa Inggris atau Sunday Service. Diundang kaum muda dan remaja serta warga jemaat untuk menghadiri dan mengikutinya. Tuhan memberkati. 7. Kunjungan gerejawi atau tamu huria. Pada hari ini Minggu 1 Juni 2025 dalam ibadah 6.30 WIB kita menerima kunjungan gerejawi dari Pengumuman Kor Ina Huria HKBP Parung Panjang Resort Depok 2. Majelis dan jemaat HKBP mengucapkan selamat datang dan terima kasih atas kehadirannya. Tuhan memberkati. 8. Pertemuan CD khusus dewasa dan mahasiswa. Hari ini Minggu 1 Juni 2025 kegiatan pertemuan CD khusus dewasa dan mahasiswa akan dimulai. Masuk pukul 14 WIB di ruang konsistori gereja. Bagi jemaat yang sudah mendaftar diharapkan kedatangannya untuk mengikuti pertemuan tersebut. 9. Undangan pesta memasuki tempat ibadah sementara Pos Pelayanan HKBP Wonosari Resort Yogyakarta. Gereja kita menerima undangan pesta memasuki tempat ibadah sementara
pos pelayanan HKBP Wonosari, Resort Yogyakarta yang akan dilaksanakan pada hari ini, Minggu 1 Juni 2025. Untuk itu Punggungan Kor Ama Immanuel dan Punggungan Kor Ina Priscilla gereja kita akan mengikuti kegiatan pesta tersebut dan rombongan akan dipimpin oleh Pendeta AB Panjaitan MDiv. Kiranya Tuhan memberkati dalam perjalanan. 10 PHD Ina Priscilla pada hari Selasa 3 Juni 2025 pukul 16 WIB akan dilaksanakan PA Priscilla bertempat di ruang konsistori. Semua anggota Ina Priscilla diundang menghadiri acara tersebut. 11 PHD Ina Gabungan Perempuan pada hari Kamis 5 Juni 2025 pukul 16 WIB akan dilaksanakan PA Ina Gabungan Perempuan dan kegiatan seminar dengan tema Menata Rambut dan Wajah Berseri ketika Marminggu. Yang menjadi tuan rumah adalah Ina Kamis. Diundang semua Ina perempuan untuk menghadiri kegiatan tersebut dengan membawa alat makeup sendiri. 12 Sakramen Baptisan Kudus pada hari Minggu 8 Juni 2025 yang datang akan dilaksanakan sakramen baptisan kudus. Bagi jemaat yang ingin membawa anak-anak untuk mengikuti baptis tersebut dapat mendaftar ke Sintua wilayah masing-masing atau sekretariat gereja dengan membawa fotokopi akte kawin dan akte lahir anak. Katekisasi baptis untuk orang tua akan diadakan hari Jumat 6 Juni 2025 pukul 16 WIB di ruang konsistori. 13 kegiatan seksi remaja pada hari Minggu 8 Juni 2025 ibadah remaja bergabung dengan ibadah umum pukul 9 WIB dan remaja akan mempersembahkan lagu pujian. 14 ibadah pesta Pentakosta pertama, peringatan turunnya Roh Kudus. Gereja akan mengadakan ibadah pesta Pentakosta pertama, peringatan turunnya Roh Kudus pada hari Minggu 8 Juni 2025. Masuk ibadah seperti biasa pukul 6.30 WIB, 9 WIB, 15.30 WIB dan 17.30 WIB. 15 ibadah pesta Pentakosta kedua, peringatan turunnya Roh Kudus. Gereja akan mengadakan ibadah pesta Pentakosta kedua pada hari Senin 9 Juni 2025. Masuk ibadah pukul 19 WIB. Diharapkan kepada semua punggungan kor gereja kita untuk bernyanyi di ibadah pesta Pentakosta kedua. 16 evaluasi program dan anggaran semester 1. Diberitahukan kepada semua dewan dan seksi untuk mempersiapkan laporan program dan anggaran semester 1 sebagai persiapan bahan evaluasi yang akan dilaksanakan. Untuk laporan kegiatan dewan dan seksi diserahkan paling lambat minggu kedua bulan Juni. Demikian untuk menjadi perhatian kita bersama. 17 Bajar Makanan pada hari ini Minggu 1 Juni 2025 seksi perempuan mengadakan bazar. Dimohon untuk semua jemaat dapat berpartisipasi mendukung kegiatan bazar tersebut. Tuhan memberkati. 18 Persekutuan Tim Doa Misionaris. Persekutuan Tim Doa Misionaris mengadakan kegiatan pendalaman Alkitab dan berdoa bersama setiap hari Senin. Masuk pukul 10 WIB, bertempat di ruang konsistori. Dihimbau kepada jemaat untuk ikut bergabung bersama-sama berdoa dengan tim doa misionaris. 19 PHD Naposo Bulung. Kegiatan PHD Naposo Bulung akan diadakan rutin setiap hari Sabtu pukul 18.30 WIB, bertempat di ruang bina warga. Diundang semua Naposo Bulung dapat bergabung dan mengikuti kegiatan tersebut. Tuhan memberkati. 20 PHD AMA.
Kegiatan AMA tahun 2025 rutin setiap hari Kamis pukul 18.30 WIB. Bertempat di Sopogodang akan dilaksanakan PHD AMA. Dimohon untuk semua kaum bapak untuk menghadirinya. Tuhan memberkati. 21. Sumbangan. Gereja kita menerima sumbangan 1 unit kursi roda dari NN untuk seksi kesehatan. Gereja mengucapkan terima kasih. Tuhan memberkati. 22. Himbauan. Dihimbau kepada semua jemaat agar ketika memberikan uang persembahan, uang dilipat dengan rapi sebagai bentuk persembahan kita yang terbaik untuk Tuhan. 23. Panitia pembangunan dapat disimak seperti yang tertulis. Pada tahun 2024, jemaat yang sudah membayar Tok Ripe masih 161 KK atau 31% dari total jemaat. Untuk tahun 2025 ada 74 KK. Mohon kiranya menjadi perhatian kita bersama untuk mendukung pembangunan rumah pastori 2 dan 3. Tuhan memberkati. Catatan, mohon bagi yang transfer QRIS agar mengirimkan scan slip transfer karena data bank tidak tercatat nama donatur. Akhirnya akan kita catat sebagai NN. 24. Laporan kegiatan pengadaan sistem dapat kita simak seperti yang tertulis. 25. Penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound. Bagi jemaat yang hendak bergabung jadi guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound dapat menghubungi sekretariat gereja. Tuhan memberkati dan memperlengkapi gerejanya. 26. Daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 1 sampai dengan 7 Juni 2025. Firman untuk yang berulang tahun. Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, karena panjang umur dan lanjut usia, serta sejahtera akan ditambahkannya kepadamu. Amsal 3 ayat 1-2. 27. Warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan dapat kita simak seperti yang tertulis. 28. Persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar pada hari Kamis 29 Mei pada hari kenaikan Tuhan Yesus dari keluarga Insinyur BP Purba HR Boru Sianturi SH, dan Minggu 1 Juni 2025 dari keluarga Sintua RR Malau SPD ND Boru Sihaloho. Bagi yang berkehendak menjadi donatur bunga altar dapat menghubungi Sintua Dr. Anda Nyonya RLC Malau Boru Nadeak. Tuhan memberkati. 29. Kebersihan dan fasilitas umum. Dihimbau kepada seluruh jemaat untuk menjaga kebersihan lingkungan gereja dan fasilitas umum gereja dengan tidak membuang sampah sembarangan baik di dalam rumah ibadah dan lingkungan gereja. Secara khusus untuk jemaat yang menggunakan toilet agar mengikuti petunjuk penggunaan toilet yang sudah ditempel di setiap toilet. Dilarang merokok dan membuang sampah pada kloset. Demikian kami informasikan untuk menjadi perhatian kita bersama. 30. Kegiatan pelayanan di perguruan gereja. 31. Warta keuangan dapat kita simak seperti yang tertulis. Songonima titing dihita saderion. Shalom.
meni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas. Selamat hari Minggu madihita. Turen itu hata tabukama bibelta di jamita minggu sadarion di minggu eksaudi buku pesalmen manang Mazmur sia puluh pitu ayat sada tu 12 pesalmen sia puluh pitu ayat sada tu 2 songonon mahatana Jahobado Raja marolop-olop matanoon marlas ni rohama pulo-pulo akanalani obun jalah holomon maripot-ipot humaliang ibana hati goran dohot ojahan ni habangsana api mardalan di jolona mangaton aka alona humaliang disodangi aka hilap nado portibion jadilah lelalo tanoon maridasa malalado aka dolok songopatis marodopon bohini Jahoba marodopon bohini Tuhan ni sadok tanoon dibaritahon aka langit do hati goranna jala sude aka bangso marnida hamuliaonna ikon tarurak sogot sude aka sisoba aji-ajian akana papuji-puji dirina mida gana-ganaan ikon marsobatu ibana do sude aka debatasi leban dibegesiot doi jadi marasi rohama marlop-olop ma akaburu ni juda alani panghummu ale Jahoba ai hodo ale Jahoba nasutibul gumonggom sadok tanoon tumibul situtudoho sian nasa debatasi leban hamu ale akana makholongi Jahoba sai hagigi hokamu manajat ibanado siramoti todini aka naniasianna sai paluaon nado nasida sian tangani parjahat sai tarsabur do hati urod di partigor lasni roha dia kana ucur maroha marlasni roha mahamualea ka partigor di bagasa Jahoba jala puji hamuma gowarna nabadiai ima sahati turpuk akadongan sahuria molota payut ihut pardalanan di parpudi di partikianon berengot tama buasama portibion seolah-olah hudok maju seolah-olah mardalan tanpa arah adong tutu di belahan portibi na asing marporang ado tutu di berbagai negara diperketat ekonomi molota bereng dia kahumali yang di negara on isena tigor isena burju gebe disingkirhon isena sitong manggula kaulaon gebe ido na maol nakok tu jabatanna HP halak naso sitong halak naso tigor atau orang yang licik justru mendapatkan tempat yang nyaman yang jujur justru tersingkir. Jala berengota hamu kadongan buah sama polarisasi sosial semakin meningkat, polarisasi kekerasan baik fisik
baik pakatayon, membuli, buah sama institusi kepercayaan yang makin kehilangan wibawa lang berkembang. Gariada di keluarga tabe lam ngali aka komunikasi. Boy ditutu marsi berengan amata dot inata, marsi berengan natoras tuyanakon, alaidang marsi pakulingan. Hamua kadongan suku-suku ninuaing laho mangalon dihita buhado Tuhan isi do tutu na mengendalihon portibion buasa lam bahat lam rarat akan nasositong buasa lam mangerbang akan ajat isi do noeng nagabi raja, isi do noeng sitiop kendali, tutu do halak naso sitongi do na membuat kendali, manang isi do Tuhan. Noeng par pesalmen paingoto kita hamua kadongan di pesalmen sia puluh pituon di dok nakingan Jehovah do raja. Dia kaparu kilo nasongonido di soron par pesalmen alanong di daibana tutu portibion tiki di surat turpukon dina hamagoan tano bangsui tarbolokon nasida tuhuta babel dakkolan hamagoan huta hamagoan raja dangadong be raja ni Israel hati hai dung dibolokon nasida tuhuta nasing dungi dihilalai bana ma alanong dibolokok kita tuhutan asing daos yang Jerusalem nunga behita kehilangan debata di situasi nasongonido di turpuk natar surat di pasal Mesia puluh pituon dohot nahudok nahugori nakingan di pardalanan di partikiat tahamu kamang hamu kainang di cuaraho tuhita Jehovah do raja. Sia dia mata dana Jehovah raja. Beri kita manakingan ayat 1 ayat 5. Marulop olop akatano. Dungi haroroni raja geberoma tutu api mardalan di jolona. Tadaniro raja geberoma tutu akahilap. Tadaniro raja geberoma tutu lalau-lalau. Manang suhul, manang gempa bumi. Tadaniro akaraja, tadaniro raja imadebata di ayat 5 malala akadolok. Jadi ima naginawaran teofani di ayat 1 ayat 5 ima kehadiran di debata. Ternyata Allah hadir. Allah hadir di saat dunia ini sedang kacau balau. Allah hadir ketika dunia ini sedang tidak baik-baik saja. Allah hadir ketika keluarga kita sedang tidak baik-baik saja. Hama kadongan unang saya pikiri rode bata tiki aman menak sude daung. Ro Tuhani tiki denggan parngoluanon daung. Dakolani. Ro Tuhani tiki sonang keluarga tak dakolani. Tiki aman negara daung. Justru Tuhan datang ketika situasi sedang mencekam. Tuhan datang ketika situasi sedang pelik. Tuhan datang ketika situasi sedang krisis. Jadi perspektif yang baru inu yang dihita hamu kadongan. Asa tabering ma ternyata Tuhan hadir di segala situasi dan kondisi di parngoluanon. Alani
di paingot manuaeng ruas ni HKBP Jogja namar minggu di Arianon ise do tutu nagabe raja di bagasan parngoluanmu molo hata raja kan panggonggom molo di Lak Batak raja ni huta raja hata berarti ibana do pusat di hutai si sukunon manang di punguan marga manang di hutai si sukunon do ibana manang dia pena masalah di hutai adong do tutu raja ni huta tu si mahita tutu marsiajar adong tutu raja parhata tu si mahita tutu laho konsultasi nuang ise managabe raja di parngoluan ni HKBP Jogjaon nang petutu nakingan dayat pitu didok debata sileban na jolo doi nuang adong do na ginwaran debata sileban na kontemporer ima na didok na alah-alah modern ahamai gengsi ambisi molodung do adong debata kontemporer di bagasan roha alani gengsi gebe hupasiding madebata berarti kita sudah menyembah Allah lain molodung do alani ambisi dang behuingot belahomar Tuhan berarti kita sudah menyembah Allah lain saya tidak lagi percaya kepada Tuhan imahamu kadongan debata kontemporer yang menjadi tantangan hidup orang beriman saat ini dakola tutu debata ni di bagasa pikiran mana ilmu pengetahuan dakola ni gengsi ambisi bahkan keluarga pe boido gabe debata kontemporer bahasa hudok keluarga boy gabe debata kontemporer molo alani keluarga gabe tinggal hon debata berarti saya sudah merebut Tuhan dari dalam hidupku aku menggantikan Tuhan di dalam tujuan hidupku alani kon manat do hamu kadongan asa malo tadok dohonot ta debata gabe raja ikon berengot tar di bagasan roha ise do tutu nagabe pusat di parngoluanon tutudo molo hita madok halak na porsea bawa mai adong debata betul ima halak na porsea madok adong do debata alai halak na porsea ikon barani do madok debata do nagabe pusat ni ngolukku dang adong nasing bolodung do debata gabe pusat di hangoluanon boy do taluhonokku gengsi dohot ambisi boy do taluhonokku hapistaran teknologi manang dia petutu nagabe hambatan di haporsiaon alani di patorang parpesalmen made ayat 12 dot ayat 10 sada debatai do tutu hati uron jala ima hatani Yesus rupani di Yohanes 8 ayat 12 Yesus itu panodang di Portibion. Jadi ternyata Pesalmen 17 ayat 12 do 12 digenapkan di pasikop marhite-hite haron itu Yesus tu Portibion ima ibana do Yesus itu panodang ni Portibion. Hamu kadongan sahuria adong do di hatalatin di dok songonon munus triplex ima di hatalatin munus triplex paboa ulau ni Yesus ima maniop tulu jabatan munus triplex ulau ni Yesus haroro ni Yesus maniop tulu jabatan parjolo Yesus ima malim Yesusi ima panurirang napaduahon Yesusi ima raja
Jadi molo didok nuang di pesalmen 10 itu Jahobado raja martudu-tudu tu haroroni Yesus dok, Yesusi ima raja. Jadi di paranane Yesus di Portibio pe ibana nunga patuduhon ibana songon raja. Dia mai tikiro Yesus marhite halode masuk tu Jerusalem. Bawa Yesus itu raja. Imana parjolo. Dapat dua hon dia ma patuduhon di pada nai baru Yesus si raja. Ketika Yesus datang ke bait Allah, dia mengusir para penjual di bait Allah. Allah dibereng Yesus do ngagabe 33 gerejaon sudah dijadikan pasar. Adong nomor 33. Roh Yesus, rumahku adalah tempat doa. Rumahku akan disebut rumah doa. Jadi gerejaon HP hama kadongan inganan ni namar tangiyang do. Di payas Yesus matutu gerejai sian aka per 33. Hudok majolon wang dipakai hata di payas. Buhado hita payat con gerejaon. Nah di sermon hari Jumat Nasalpu hami marukir rupani hama kadongan taringo tu kebersihan di gereja HKBP Jogja. Ala dibereng dongan parhalado matutu akatisu bungkus ni bonbon marpeakan di bangku ni ruas. Molo tadok Yesus si raja, molo tadok Yesus si Tuhan, berarti kon mabiar do hita tu ibana ala bagason bagas di batado. Manang nadia rupani akatisu akabungkus ni bonbon ba tabuan mai di bagasan tas tabuan ma keluar ala di para dihuriat tado tutu inganana suman tempat sampah di para di asalam ias gereja ta mo kadongan asa marhitei ma disunggulia kadongan parhalado sude matutu ruas ni HKBP Jogjaon marna punahon gerejaon gereja tado. Gereja ini adalah punya kita ini. Kalau gereja ini gereja kita, kita tentu akan menjaga. Sama seperti rumah kita. Kalau kita punya rumah kita sendiri, tentu kan kita bersihkan toh. Mulai dari dapur, kamar tidur sampai ruang tamu. Songoni ma bayan gerejaon hama kodongan songon bagasmu. Bagas tak, bagas di batado on. Mari, karena ini sudah memprihatinkan, kami lihat sekeliling kita. Molohoran parhalado dona mangula, molohoran pa ai, pa supri dona payacon gerejaon, dang tuk kami hama kodongan, dang tuk, dang tolap nami, dang. Ai terbatas do kemampuan nami tutu payacon gerejaon sude 4.000 sekian meter doon. Luas di gereja tak, dot aka halamanna. Alani ikon sude do ruason sude mahamua kamang molo tadok rumah ini adalah rumah doa, rumah ini adalah tempat kehadiran Tuhan. Ikon ido ingotota alani Yesus ido HP raja di tonga-tonga ni pornguluanon. Yesus ido gabe panodang di Yohanes 8 ayat 12 nueng hamua kadongan boydo berengot tak berenganmu akamang inang Yesusi gabe panodang di tonga-tonga di keluargamu. Bere kita dah Yesus itu terang di tengah-tengah keluarga. Yesus itu akan muncul di tengah-tengah keluarga kalau orang tua mau memahami keadaan anak-anaknya. Selama orang tua menghakimi anak-anak, selama itu terang tidak akan muncul di tengah-tengah keluarga. Selama orang tua mau mendengar anak-anak, selama itu Tuhan menjadi terang di tengah-tengah keluarga itu. Nah mangihut, terang akan muncul ketika anak-anak mau hormat kepada orang tua. Selama anak-anak tidak mau hormat kepada orang tua, selama itu terang tidak akan muncul di dalam rumahmu.
Terang itu akan muncul di saat keluarga mau berdoa, meski hanya sebentar, dan mungkin keluarga itu dalam kelelahan. Bohado di bagas Muhammad kamang hamu kainang diingot hamu dope martangiang molo diingot hamu berarti hati uruni di bata raja ni huriai Yesus tuhatai ro di tonga-tonga di keluarga ta molo diingot na tua-tua nang akayana konna martangiang uju satok kipe nang pe di bagasan hagaleo kamuna dung diludi hamu kapacamutani tole mamartang yang maju hita bapa martang yang maju hita anaha nang penungalo jahita tutu mulaulaon martang yang mahita disi matutu Yesusi gabe raja debe kamu hamu kadongan alani molo do sude ruas ni HKBP Jogjaon madok Tuhan sebagai raja berarti kita meletakkan kendali sepenuhnya di tangan Tuhan, bukan di tangan kita. Karena sering sekali kita maunya kita mengatur sesuai dengan kehendak kita, maunya kita mengatur orang lain sesuai dengan keinginanku. Pokoknya harus keinginan saya yang terjadi, entah di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah pekerjaan, atau jangan-jangan di tengah-tengah gereja. Ikon ingotot tado hama kadongan terbatas do hita. Kalau kita mengakui Yesus adalah raja, berarti kita menyadari keterbatasan kita. Manang isi pedang boy mengubah seseorang. Holan di bata do natuk laho paubahon rohani jolma. Alani molo takui do hama kadongan Yesusi gabi raja tapasahat ma ibadah do namaniup kendali di bagasan parngoluanon. Nueng adong bedo ra dihita jam tangan ate manang jam dinding dak kuboto di dia do dituhor inang baru sagalaon nga lelengon tiki marhalet hami dituhoron mardonga kami 2010 ngal 15 tahun bahu jaga dah berharga do nang pe murah-murah don bolosegaon jam tanganon dak kea napunasani jamon tiki dituhor jam tanganon didok sini pak saya perbaiki. Karena kita nggak tahu di mana waktu itu dibeli jam tangan ini. Jadi si penjual jam tangan kalau sudah kita beli, dia tidak bertanggung jawab lagi kepada barang yang sudah dibeli. Begitu kan? Ya begitulah. Kita menjual sesuatu, kalau rusak barangnya ya itu terserah Anda karena Anda sudah beli. Tetapi beda dengan Tuhan. Tuhan itulah yang menciptakan kita. Kalau ada seseorang yang rusak, seseorang yang sudah jauh daripada Tuhan, Tuhan bertanggung jawab di situ. Tuhan tidak meninggalkan dia. Justru rodo Tuhan ipaturi kita hamu kadongan. Dang songon per 3 jam naking daun. Rodo ibana di bereng ma. Ise manuengon ruas ni HKBP Jogja namar minggu di arianon nahurang tigor. Na di bagasan hangaluton. Na di bagasan parukilon. Siapakah jemaat yang datang saat ini yang mau diperbaiki Tuhan? Tuhan mau datang untuk kita. Ingat mak, karena Tuhan yang menciptakan kita. Alani mulu di hata heber di dok Jehovah Raja Adonai Melek. Melek na di dok na ima berkuasa. Berarti Allah yang berkuasa. Melek sian hata malak. Malak ima raja. Berarti kalau dikatakan Adonai Melek Allah berkuasa ikon ingotot tado berarti Allah lah yang berkuasa atas hidupku. Nuaing bari talas di roha matuhamu ruas di HKP Jogja pasahat madirim tu debata karena Tuhan yang berkuasa atas hidup kita, keluarga, parkerejuan,
manang dia pitutu na di bagasan parnguluan munuaing nang huriaon tuhata do nagabe raja. Amen. Martang yang mahita. Mulia tema di ho Tuhan, hodo raja di hami, di bagasan parngulon nami, di bagasan parkerejuan nami, di bagasan na aka keluarga. Molo hu hatidako kami ho Tuhan nagabe raja. Babuwa na hodo tutu na maniup kendali di hami, di ruasmon. Na hodo na boy patureho kami Tuhan, paturehon diri namion, paubahon diri namion, aidang tuk hami tutu paubaho diri, molo dako Tuhan nagabe panggonggom di bagasan parngulon nami. Ida tatap baruas mon Tuhan namar minggu di Arianon, di gedung gerejaon, di Sopogodang, di jolo ni Sopogodang sudah mahami Tuhan pature mahami hobar mahami tutu aka pakateo nami aka parulau nami hobar mai tulo moniro hami dia na humurang dia nagale Tuhan pasikop mai moliate matutu sudah ruasmon mengelut dirina rotu parmingguan dia ke parkerejuan nasida tukoma mengaramoti na marsahit homa tu tanapa malupon na bergumul di paranak konon antara suami istri na toras tua kaya nakon homa Tuhan na malupak kirimon na mangido parkerejo pe dung lulus yan parsikolaan homa Tuhan na pasauton ditikina nunga tutu nakingan hubege hami tikting di bagasan mingguon pasu-pasu ma Tuhan akka ruas ni huriam narade mangalon bagas nagabe ingan pertangyangan nang sude akka kegiatan kategorial nang ruas munong pidda ima keluarga marpaung borusiahan ramoti matutu keluargaon dohot akan apa sahaton pelia tahun pelia bulanan hamaulia teon tu pembangunan tu huriam tu bunga altar pe pasu-pasu saluhutna na marulang tahun hatu tubuh nang pardonga cari peon ramoti ma akaruasmon mulak sian parmingguanon upasatahay ma Tuhan parnguluan nami pardalanan nami na membuat sepeda motor manang mobil adong akadongan nami ruas partisipan narap mar minggu di tonga-tonga ni huriam manang adiga na sida mulak meninggal honjok jahon dongani matutu di padalanan asimaroham Tuhan nang disudia kaya nakon nami di tingkat SD, SMP, SMA satu perguruan tinggi dohot nasida naneng lanjut tu tingkat na tumibbo tu SMP manang tu SD manang tu SMA manang naneng kuliah lehon habisuhon tu akan toras memilit na denggan lehon nang akar rezeki asa boy matutu hami akan toras di ruasmon pasikolahon akan nakon nami asimaroham Tuhan jalo matu tetangiang elek-elek pengiduan nami mari te Yesus saya martangiang mulia te madiho amen. Hita marede dohot pasahaton pilihan.
Jong. Dohot tau bedi narodo, nai korsea nai marolong, nai mamuji Tuhaki, nai mamuji Tuhaki. Yesus Kristus hidup Raja, ikut tunduk salutna, mangoloi Raja tai, mangoloi Raja tai. Tatangnya kon mapeleata tua dopanin debata martangi yang mahita. Ale debata amana mina di Banua Gijang. Hodo harorwani saluhut seleun leho na dinggan dohut nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulho na rajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot ti portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tuddim. Asalam hutadahami godang ni seleun lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mulyate tu homar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amana mina di Banua Gijang, sai Pinorbedia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, pelua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim.